Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angkuangku mama dun sanak sedoyo. Nah saja berado. Bela kini tu ambo kama nyampaikan petatah petitih urang Minang. Yang pertama sekali alu tataruang patatigo samui tenja indak mati. Apa nan di muka sui jo papatah nangko, yaitu suatu orang nan tegas, bijaksana, dan juga bana dalam menyelesaikan suatu masalah. Tegas, bijaksana, dan juga bana. Alu tataruang patah tigo sampai tenja tindak mati. Tunang kedua, alun bakile lah bakalam lah bisa membaca situasi yang mengasuh je patah maka. Alun bakile lah bakalam lah bisanya membaca situasi pun yang kata jadi, tapi bukan peramal, bukan menakut-nakut, tapi lah ais di sesuatu yang kata jadi. Dan ketiga, terandam-randam dak basah, terapuang-rapuang dak anyui. Kalau persoalan nah indak diduakan pada tampeknya sesuatu hal nan dak bakajalesan, suatu pelaksanaan nan lalai ndak bajales. Terandam-randam dak basah, terapuang-rapuang dak anyui. Tunang kampe ayah diminum raso duri, nasi dimakan raso sakam. Iku artinya bana itu orang namandangguang penderitaan batin. Batin nan terpukul dinamandangguang di dalam hati. Nah itulah angkuangku dun sanak sedaya. Ayah diminum raso duri, nasi dimakan raso sakam. Kurang nama nangguang perasaan batin. Tunang kalimo adat dipakai baru, kain dipakai usang. Artinya bana adat minangkabau. Kalaulah kita amalkan, kita kerajokan, bisa baguno sepanjang zaman. Karena banyak dalam adat ko, petatah petitih ko, yaitu mengajarkan kebenaran dan kebaikan untuk kita bersama. Apakah adat dipakai baru, kain dipakai usang. Tunang kanam basuluh matahari bagalanggang je orang banyak. Itu artinya bana persoalan nalah diketahui di masyarakat. Walaupun diam-diamkan, tapi masyarakat lah tahu, lah banyak orang yang tahu suatu permasalahan itu. Nah, itulah basuluh matahari bagalanggang orang banyak. Tunang ketiga baria tando ndak dalam, baguncang tando ndak panua. Iko ialah orang nan mengakui dirinya pandai, tapi sebaliknya tidak tahu apa-apa. Kalau orang nan sombong, nambalagak pandai, jaleh dinyo sadunyo, tetapi nan sebenarnya nyo tidak tahu apa-apa. Tunang kalapan bapikir kapalang aka ba ilimu kapalang paham. Iko ialah orang-orang nambah buek tapi tidak ada ilmunya. Dia membuat sesuatu, mengarajokan sesuatu, tapi dia tidak ada ilmu di sini. Dia tidak tahu apa-apa, tapi dia hanya membuat saja. Angku mama dun sanak serenyo.
Tenang ke-9, bak lonjak abu di banam, bak kacang dia bucik, ataupun sipai nendak baik. Itu surang nan angkuh, urang nan sombong, bangga jo diri sendiri, dak jaleh gempangkan. Jadi bak labu di banam, bak kacang dia bucik, balah kacang dia bucik. Melonjak kian, melonjak kamari, lari kian, lari kamari, membanggakan diri. Dengan 10 abih miang de bagi sia, abih gali de galiti, abih raso de pareso. Iko suatu pergaulan nandak baku birah. Pergaulan adalah biasa-biasa saja, sementara yang digaulkannya orang nan bukan muhrimnya, tapi adalah biasa saja. Maka labih miang dadoh malu lai, labih miang dek bagi sia, abih gali de galiti, abih raso de pareso, ndado raso pareso, ndado raso malu lah samo saja, lah rabaa saja ali, walaupun nyo badun sana. Angkuanku dun sana sen. Itulah 10 macam pepatah petitih orang awak, merupakan nasihat untuk kehidupan awak. Mudah-mudahan manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu langkangku dun sana seranya. Malah yang sampaikan. Kalau nama nonton video-video ambo, bukalah Zul Sikumbang dengan channel YouTube Zul Sikumbang, Zulkarnain Komarudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.